Kèrè. Èyatorè dâ' Alè' Sugik. Èyatorè. Dâ' sadhâjâ la-bhâlâ dâ' ka'dinto sè bhâdhi aparèng pangèsto dâ' adâ' pangantan, panèka ongghâna dâri dâjâ toron ka lao' pon. Ongghâ dâri dâjâ toron ka lao'. Heeh. Bâdâ, Lè'. Anè koy molana. Langsung. Èngghi. Pangantan. Madhâ. Pangantan. Maksudnya ada nyamana. Takin sareng Fitria. Nyo'on èdhi kaulâ, nèmanga kaulâ pottra, dhungan pottrana sè molja. Ma' so'odhi ka pangarona pangantan. Apagantan atong-rontong, nè', duma atong-rontong. Sè sabâlâ nèko nyaksènè, nè', dhu nèko nyaksènè. Nè', bulâ. Sanontopon apangantan, dhu ana' bulâ sakalè. Jas celleng, kamèjan potè, ngala' canèng dâlem roma. Pajhât senneng rèng andi' lakè takim, ta' èkennèng poro bidunnya ana' Kaènga' èmba bulângan bulâna, takim dhungan Fitriya. Jhâ' nokolan dhika ka sè binè' ghântheng, dhu ka sè binè'. Nè' bulâ, na' takim jhughân Fitriya, sanonto dhika adhong-rontong. Ana' Takil, ana' Fitriya. Sènga' dhika na' patoro' oca', sè kadhuwâ na' maddhâ parokon, ollè dhâddhi dhika na' orèng sè teppa', na' Takil. Ollè dhâddhi orèng sè teppa', Fitria. Napè polè ana' Fadal, ana' Fadal. Ngabâs lapalana dhikana, sanonto pon asarro bhunga. Ana' Fadal abâs travel sè ta' pernah rugi, sè ta' pernah rugi, Kina. Lapalana dhikana bânnya' sè ngèrèmna. Sanonto sè sabâlâ papadâ sabbhâr, Kina. Sè kaduwâ dhika papadâ nèser, Fitria. Pon marè ajhânjhi, Kina. Sè sabâlâ nèko pon padâ ongghâ, Fitria. Anèko pon padâ ongghâ, Kina. Ana' bulâ, ana' Takim jhughân Fitriana. Sajjhâna ana' Takim pon padâ tèbâ, pon padâ tèbâ, Kina. Èkanèyat dhika bilân mulana, samangkèna pon tekka' ongghu. Èsto ongghu dhika la-bhâlâna Takim, Fitria, ma' la-bhâlâna, Kina. Arasana dhika arasa. Sè nyaksè'è nèko la-bhâlâna ana' Takim, ana' bulâ pangantan anyar, sènga' dhika jhâ' ngala' samar, jhâ' ngala' samar. Ana' bulâ Takim ghântengnga, jhughân dhika Fitria. Èkanèyat na' dhika bilân mula ana' Fitria, samangkèna pon tekka' hajhât ènangghâ'aghi. Anèka karya budaya ana' bulâ. Kaator dâ' Rama Darso, èyatorna ongghâ. Mon ghânèka Bapa' Abu Yasir ana', ghânèka pon nyaksè'è dhika. Anèka la-bhâlâna, tantona ma' bânnya' ngèrèm. Dhika ngabâs la-bhâlâna dhika ana' pangantan. Anèka ca' bânnya'na. Sè sabâlâ pon padâ apolong. Sè sabâlâna pon padâ alongghu. Ngèstowaghi dâ' rèng seppona dhikana, rèng seppona dhikana. Adâ' bulâ. Malem samangkèn kaulâ nèmang pottrana. La-bhâlâna nèko pon padâ bâdâ. Terros otta dhika terro pèngaruwaghi na' pangantan. Bulâ mojhi mandhâr jhudhuwâ, jhudhuwâ. Èpojhi mandhâr jhudhuwâ, ana' bulâ ghântheng. Dhi' maca dhi' narowa pon padâ bâdâ, pon padâ bâdâ. Sè kaduwâ padâ ghun-rokon. Dhu padâ ghun-rokon. Tanto bhunga rèng seppona tika. Rèng seppona tika. Apa ngènten tika cè' dhu'-nondhu'? Wa' lo-polona sè seppo pa' kalèbunna rajhi. Kaètor dâ' remma tarèso sarongka. Dhu èyantosa sarengka. Jârèya bâdâ oca'na panèmor ghi-naghi. Ma' ollè aparaghi polè, polè. Sennengnga kaulâ tadâ' padâ. Tadâ' padâ. Dhâbuna Rama Salim, tara padâ alanjhâng omor. Ma' ollè aparaghi polè, Pak Juhar. Ana' kaulâ taghi' ghântheng. Napè polè dâ' katika, dâ' katika. Malem sanonto tika ènangghâ'aghi karya budaya. Malar moghâ rèng seppona mandhâr ontongan. Pa' emma' nèko aslo bhunga. Tara mèlowana kacellopana. Orèng seppona tika ollè ta' karè rèpot. Rèng seppona rè ta' karè rèpot, rèpot. Sanonto bulâ mangatika kèna. Ètèmang sareng karya budaya sè raddhin. Sè sabâlâpon padâ sennengnga. Rama Darsa sareng ngèrèm, sareng ngèrèm, ma' sareng ngèrèm sè ghânthong. Nèko sè sabâlâpon padâ ongghâ. Sè sabisan jangghep rèng abisan kipa, tarè angghep rèng atarètan. Sè abisan jhâ' nganggep rèng abisan nganggep tarètan. Bâdâ ponapa ngèrèng arembhâk? Sè sabisan jangghep rèng abisan kipa. Bâdâ ponapa ngèrèng arembhâk kipa? Ngèrèng arembhâk orèng molja. Ketika saat sarta pangèra ètèmang dhika bân bulâ eppa' emma' na' pon padâ nyaksè'è. Sè sabâlâ pon padâ akompol. Nandhâ'aghi èsto ka dhika, dhika. Ana' bulâna. Kahidupanna padâ bâdâ la-bhâlâna. Lakè binèna sanga' dhika, jhâ' ètokaran, tokaran. Sanontona dhika èkarjâina, anèka pon padâ bâdâ. Tokaran èjhâuwi rajhekkè, rajhekkè. Wa' bâdâ rè' paol jhughân adâ' Mahyani. Lakè binèna jhâ' atokaran. Mon atokaran tako' èjhâuwi rajhekkè na' poto. Tako' dhikana èjhâuwi laban rajhekkè. Ana' Takin, sanonto dhika ètèmangana. Na' Fitria cè' raddhinna. Kalakèna panèser èmana saomorra ollè samporna. Saomorra ollè samporna. Kèna'. Mon alakèna dhika panèser èman ollè samporna, ana' kaulâ ma' saomorra. La-bhâlâna nèko ponapa dâ' kèrèm? Ngèstowaghi dâ' ka sè kaduwâ. Nèko sè sabâlâna ma' cè' bânnya'na sadhâjâna, ana' kaulâ pon padâ onto. Bapak Suhawi, nèko pon ngèrèm. Nèko pon ngèrèm, ngèrèm. La-bhâlâna na' ponapa dâ' kompak, sanonto pon ngèrèm kabbhi. Dhika bân lakèna dhâr sampè' dhunnya akhèrat, kèna'aghi. Sè kaduwâ jhâ' mabânnè na' Fitri. Sè sabâlâna anèko ta' kèra mabânnè. Anèko sadhâjâ pon ngèstowaghi. Mama Maulana pon marè ngèrèm, pon marè ngèrèm. Ana' kaulâ rèng sè raddhin, ma' so'o dhika pangaro, dhika pangaro, ana' kaulâ. Rowa Ka' Basron, ponapa dâ' ngèrèm, nandhâ'aghi noro' senneng-senneng. Marèngèrèm sakalangkong, kong-langkong Ka' Junaidi. Arowa ora. Asik. Bisa nonton pon padâ oka ora. Ghuna-ghuna bulâ abit ta' Yo, Kak Marsuto. Ana' Mutakin, napè polè ana' Fitria, sanontonna pon takajâ, ènangghâ'aghi karya budaya. Èsèran ombi manis, jâng-lajângan daunna nangka, kèr-pèkkèran atè nangis, lamon dhika ta' teka'an. Ana' pangantan sanonto èsèra bhunga. Sè kaduwâ padâ atong-rontong, ana' Takim, ana' Fitri, pa' bân emma' aserro-serro. Sumi. Kak Sumi, ya. Sèr-kèsèran obi manis, jâng-lajângan daunna perrèng, daunna perrèng. Èkapèkkèr, èkatangès Rama Darso, tako' dhika kaandi' orèng. Mandhâr nangèsa. Mon èajhâk mandhâr noro'a. Mon ènèko ana' pangantan, sanontong ètong-rontong, ètong-rontong. Nèko ma' bâdâl pèssèna èsolor, pèssèna ma' pon èsolor. Mbak Asmi. Mon anèko Mbak Asri juga Kak Fadol. Ayo, èsolor kènè. Akalambhi mèra. Cè' sennengnga dâlem atèna. Molaè sabbhân tanto èkanèya. Mon ènèko dhungan Cak Fadol, Mama Asri pon èsolor, pon èsolor. Pèssèna ma' èpatadâ'â. Pèssèna ma' èpatadâ'â. Mon ènèko Pa' Kalèbun Rasip, ènèko pon nyaksè'è jhughân rèng sè molja. Sakalangkong pangèstona, bhungana kaulâ ma' tadâ' padâ. Pa' Kalèbun Rasip tandhâ toron, orèng cè' pasrana, cè' pasrana, senneng bhunga sè Kadhi ponapa? Kadhi ponapa nèka lanjut napa? Bu, nah coba. Iyâ, mèghâ. Sèr-kèsèran obi manis, jâng-lajângan daunna nangka, daunna nangka, kèr-pèkkèran atè nangès. Jâng-bhâjângan sangguni dhika. Mon ènèko Tan Fadol. Ma' bâriyâ ta' iyâ, mon dila bânnya' ènèko mèmèna Asri. Dila along-polong pas èpandi pèssè tuan rumana. Rama Darso tadâ' ongghâ ka imam. Yanto salabân bulâ. Mon arowa tuan rumana, sanonto pon èpandi'i pèssè bân tan-tarètanna. Arowa sè seppo, Pa' Kalèbun Rasip bâdâ è tengnga. Mon pèssèna kaduwâ padâ tong-rontong ana' putri. Pa' bân emma' serro senneng, bhungana kaulâ tadâ' padâ. Wa' Ka' Masrun apa nama rèng-ngèrèng? Napa polè dhungan Ka' Andi? Dhungan Ka' Andi. Sakalangkong dhungan pangèstona. Sakalangkong dhungan pangèstona. Sè kaduwâ padâ tong-rontong, padâ tong-rontong. Nangghâ'aghi karya budaya, pèn-pènanna abamusan. Yo, Ka' Imam. Mon arowa. Bagus. Lèbâlâna, malem sanonto pon padâ kompak. Tuan rumana enga' Malem samangkèn pon kekaong. Masih, masih. Geseran Abimani. Dâ' ngangghuy kalambhi sè konèng. Pas bârâmma? Kalambhi sè konèng. Èkapèkkèr, èkatangès ko', jhânjhina tanto èkennèng. Pa' Abu Yasir sareng bhisanna Ka' Asari. Mon pèssèna ma' padâ bânnya', dhu. Mon padâ bânnya', mon arowa pon èsolor. Padâ è tengnga pas ta' endâ' toron-toron. Terros, ah, kadhi ponapa? Kadhi ponapa nèka? Oh, terros. Terrossaghi, terrossaghi. Bagus. Yang terus ya, Mak Acara. Ca'na aghântong, tapè ta' ngangghuy talè, Ka' Sugi. Nah, terrosanna bârâmma? Pas marèna songkona car-kacaran. Mon songkona car-kacaran, Ka' Sugi sè ghânteng. Mon aghântong ta' atalè. Pas bârâmma, Ka'? Ngangghuy sampèr bârnana konèng. Sweet, sweet. Bilâ apolong. Enjâ' tadâ'na ma' èromet-romet jârèya, yâ. Tuan rumana bârâmma, yâ. Pokok dhika ta' Bulâ ta' matè, ghun pèra' bulâ kalongor. Ollè saejjhâm ca'na Ka' Sugi, bulâ odi' polè. Najjhân bulâ sanonto pon andi' lakè, kalung cinta ta' anapè sanajjhân aènger ta' iyâ. Mon aghântong, mon aghântong kèng ta' atalè. Mon sokona Ka' Sugi matè katè'an. Dhika masèttong, sanonto masèttong atè. Dâlem atè bulâ pon kadhung nèser orèng. Bilâ aghântong, aghântong sè ta' atalè. Marèna bârâmma, Ka'? Sokona ma' anèko' ma' tè'-katè'an. Hok, ahok, hok, ahok. Bilâ apolong bân bulâ ma' è dâlem atè. Jhânjhina pon padâ tekka. Jhânjhina pon padâ tekka. Ngoca' kalènger, Lè'. Iyâ, iyâ. Tapè ghi' odi'. Ètemmo, Lè', dhâddhi tadâ' nyamana. Karè ènger bân bulâ pagghun èkaandi'. Karè nèser tadâ' èngkana. Sè molja Bapa' Kalèbun Rasyid. Mon aghântong, mon aghântong iyâ ma' ta' atalèna. Wa' sokona, wa' sokona ma' jân-onjhâna. Dhika ka sè lakè', sanonto maddhâ manyèttong atè. Sènga' dhika ana' bulâ jhâ' ajhâlânan dhika. Ta' napa kalèbun mon aghântong ngangghuy sarong soghi. Mon ngangghuy sarong, tantona cara-kacaran. È dâlem atè, dâlem atè bulâ karè nèser kadhi ka sèttong. Pas bârâmma, molaè dulu ghun pèra' ca-pacaran, Pa' Kalèbun Rasyid. Adhu, duwâ' napè? Ayo, Pa' Kalèbun. Adhu, ma' sè Cuma bâri' ta' sareng keluar yang kowe. Balimbing tello' sasoko. Balimbing tello' sasoko. Duwâ' napè ka' Patal, dhika ma' laju èpasang. Ghâringging soghi kasogo-sogo, abâ' mosan kasogo. Mon ghâringging, Lè', mon ghâringging kasoko-soko. Iyâ, iyâ, Ka'. Tantona, Lè', bulâ ta' neng atèna. Karè èkèdhing Ka' Sugi, bân bulâ sè jhâ' co-ngoco. Rè-karè bulâ pon ngoca' sè ghântheng, rè-karè bulâ pon ngoca'. Pak Abu Yasir, arowa pèssèna èsolor. Ghun-angguna orèng apasar. Sanonto, sanonto pon dhâddhi sèttong pangantan. Sènga' dhika ana' bulâ, jhâ' apèsa. Tuan rumana, Lè', anèka Ka' Abu Yasir. Bagus. Wa' bhisanna sè molja tarètan As'ari. Pagghun enga', Lè', dhika ka dâlem pèkkèr. Karè enga' ma' sè ajhânjhi, Sugi, ma' sè ajhânjhi. Ka' Imam. Bo, manèka ghi' ta' soro terros, Bo. Hah? Mon aghântong, mon aghântong è attas jhâtè. Mon bân abâ' seppèna orèng ca'na Rama Darso, dhika sèttong imam. Bi' ko' ta' endâ' toron. Napè polè pangantan sè duwâ', ana' putri bu ana' lakè'. Ca'na bhâjâng, ca'na bhâjâng, bu napè èkala'a rèko. Sè kurang mandi. Ca'na bhâjâng, adhu napè èkabâyâ kèr-pèkkèran bhâjâng. Masih bersama Karya Budaya. Polana ta' dhâddhi bâdâ orèng ma' sè rèngkong, ta' iyâ, Ka' Sugi? Salana dhika dâri Jhâbâ ma' ta' èghibâ, Ka' Sugi. Ghibâ, pas ghibâ, kowa. Mbah, sè ngaè ghibâ teppa' jhâ' nowa, Ka'. Adi-budina. Adhu, di-budina nè' kalangkong. Tuan rumana, Ka'. Bâh, tuan rumana. Èngghi. Bâgi ka imam tello. Jhâ' pon kawâjibhân. Oh. Mara, to. Pakèsan ajâ cem-macem. Mon anèka lè' sè molja Korbiyana. Asik, asik. Sè molja anèka tuan rumana Ka' Abu Yasir. Bârâmpa Korbiyana. Molaè ghellâ' sèyang lè' pèssèna laju èsolor. Asik. Anèka Korbiyana lè' 50 èbuwân. Dhu bârâmpa Korbiyana, Korbiyana. Kaulâ jhâu dâri Probolinggo. Pèra' 50, anèka lungan ta' cokop. Korbiyana nèko 50-an, anèko ma' 50. Mator kaso'on. Nèka, 50 èbu. Pak Tuan Rumah. Bisa nggak kira ta' ngoko'? Bisa ndak kira ta' ngoko' enten. Sampèyan lastarè pon, ghi? Lastarè pon, medhâlè' Sugi. Ngèrèng. Mbok Ka' Imam ta' nyaman kok satuan. Cangkolang kok kabudna, Ka'. Dâlem kadhi ponapa? Ka' Imam napa panjhennengngan? Ngèrèng. Ghân ka'dinto bisa acara tèmbhâng panganten, adâ' Murtakin kok-langkok jhughân, adâ' Fitria. Bhâdhân kaulâ bânnya' mator sakalangkong dâ' salèra'èpon sè molja sadhâjâ bhisan sè ka'dimma, sadhâjâ la-bhâlâ sè ampon ngèstowaghi dâ' sè molja èngghi ka'dinto Bapa' Abu Yasir kok-langkok jhughân ta' katèngghâlan adâ' pangantan, adâ' Murtakin jhughân adâ' Fitria. Pamojhi tor panyo'on dâri sakejjhâ' bhâdhân kaulâ, malar moghâ adâ' pangantan sè dhâduwâ' dhâddhiyâ kalowarga sè sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Tor jhughân bhâdhân kaulâ ta' loppa bânnya' mator sakalangkong dâ' salèra'èpon sè molja Bapa' Kades Motawa kok-langkok jhughân ta' katèngghâlan Bapa' Kades Rasid. Sè ka'dimma molaè ghellâ' sèyang kantos mangkèn ampon jhughân ikut serta èngghi ka'dinto mameriahkan pestaèpon sè molja Bapa' Abu Yasir. Kèrana ghân ka'dinto bisaos pamator dâri bhâdhân kaulâ, dâri sakanca karya budaya ka'dinto ajo'on èdhi tor pandu'aèpon, malar moghâ adâ' pangantan sè dhuwâ' dhâddhiyâ kalowarga sakinah, mawaddah warahmah, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi qabla. Ya Allah, ajo'on abdhi dhâlem adâ' pangantan sè dhuwâ' èdhâddhiyâghi kalowarga sè samporna, ngaghungè pottra è sèngghâ lakè', ajo'ona na' poto sè soleh, tor è sèngghâ binè', ajo'ona na' poto sè soleha. Sobung pamator dâri abdhi dhâlem, panyo'on dâ' molja èngghi ka'dinto. Ajo'on sadhâjâ rejhekkè sè jhâu, ajo'on pasemma'aghin dâ' pangantan sè dhâduwâ, adâ' pottaghin, kong-langkong jhughân adâ' pènterrèya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kèra dhâgghâ' ka'dinto bisaos pamator dhâri bhâdhân kaulâ atas nama pimpinan karya budaya sè molja Bapak Haji Edi Musyadi, ajo'on sapora sè sombong bâtessèpon. Akhir kata dhâri bhâdhân kaulâ, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.